Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel Anang Alep Vlog kawan-kawan ya. Untuk kali ini saya ajak kawan-kawan untuk menikmati hujan yang turun dengan lebat sekali ya. Oke, semoga terhibur. Mari ikuti. Asli ini. Hujan angin deh ini. Oke, sampai di sini dulu kawan ya. Semoga terhibur. Akhir salam, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, semoga bisa buat inspirasi kawan-kawan.